Муха хьажийта бара, а? Ас кавай чекхаьчча ца мега. Объясни. Телефон тӀе. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Деш верг ву Дауд бин Джаррах кӀант. Со юха шуьца ву, хӀара жаханнам йолу. Охраняйте коды запуска от врага. Вай хӀинца бинелли. Раунд начался. 682 урона и 5,2 ярти. 5,2 дальность. Шуна магар со сай любимый. Сайн хаза ечу метте дӀалечкъа. На подмоге лаьттар ву со, как обычно, да? Комментарияш еш бара кӀентий. Аргунин дуьхьал ловш яккха бохуш. Аргуница деш договор ду тхо дӀадуьйцуш, кӀентий, Дала мукъ лахь, цаьрца ловш ду. Шиъ ву шуна цу чохь, аравелли цара. Селхана иштта дина договор. Мы выиграли раунд. Диси тха, короче. Все враги уничтожены. Цхьа хӀума юкъа у даьлла. Цундела. Защитите коды запуска любой ценой. Стандарт урс аса. Ловзур долуш хӀума дӀахьовсуш ду. ГӀуллакх ца хила мега шуна, ловзур ду аьлла дош дац шуна уьш. Делахь тхайна уьш тӀе нислахь, Дала мукъ лахь, ловза гӀерташ ду тхо цаьрца. Иштта и ду цунах. ШолгӀа гӀо ду. Верните коды запуска на базу. Коды потеряны. Battlefield ловза болчу кӀентий бара. КӀентий, Battlefield ловза болчаьрга Дала аьтту бойла дара ас. Шу шайн играх ловзуш. Ши вуш лаха. Шайн играх ловзуш, да. Шу Дала аьтту бойла, юху бо ас. Коды потеряны. Коды запуска возвращены на базу. Опа. Первый этаж. Сихо ван шай. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Battlefield гӀо игра дац, кӀентий, къамел дац, цу тӀехь график, коды запуска любой ценой. Цунах ловзур ду вай, Дала мукъ лахь. Делахь хӀара мультфильм шуна хетар ю, хӀунда аьлча, муха эр ду, более последний вариант, современный ду Battlefield. ХӀара, короче, дукха хан ю хӀара игра. Графикум обновлять еш, шайн ма хуьлу чӀагӀъян гӀерташ лелаш бара уьш, делахь. Короче, ца Мы победили. Команда противника уничтожена. Сохраните коды запуска. Бенелли. 682 урона, 5,6 индицла суна дальность муха яра. ХӀара цӀа кхеттачул тӀаьхьа жилет яцахь, шайн демери дӀавогӀур. Кишка, кишка. Беслан, давай. А, первый этаж. ХӀокху ца хилийта. Справа чу боху, первый этаж. Конкретно. Подкат йолччохь чу бохуш бу. Первый этаж, медик, ресер ятар бу сон, хӀокху. И чӀогӀа дика дира. Дири. Первый этаж. Первый этаж. Яре висна Джокер, Джокер затащить, да? Верните коды запуска на базу. Враг уничтожил всех наших бойцов. ТӀаккха хьовш берш дукха бацахь сан, подписчикаш дукха бацахь, мела. Яре хенахь просмотр гуллуш ю. КӀентий, шуна кал доккхуш алла суна. ХӀара чисто любительский ю шуна, хӀокхунах суна схьа а копейк йогӀуш яц шуна. ДӀахаа ду шуна, и дуй. Со оцу Джокер, рес ела кишка тӀехула, Джокер, хезий хьуна? Винтиш тӀехь шиъ ву шун. Винтиш тӀехь инженер, штурм. Давай, давай, дӀавода. Инженер висна, инженер вон, Джокер. Не, суна рес. О. Домик долча ву шун. Ацлалу шиъ ам балахирус. Домик тӀе хьалавелла шун. Команда противника уничтожена. Баркал, Джокер. Раунд за нами. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Кадыш, ай-яй-яй. Подсадите, пожалуйста. Очередь, магар. Очередь чекхъялийта, хьалаве. Алло, вообще-то ца волуш. Алло. Он водай. Алло. Цигахь ма очередь, да? Цхьа накъост кхуза вийкъа аса дис долчу, прикинь, деш, цхьа накъост кхуза. ТӀаккха цига вогӀа воккху, вогӀий. ХӀа, хӀей, чокх бойла, вийкъа аса. Бодук. Снайпер дуьйра, цхьа граната. Туш мазар. Сихлур дац вай, сихлур дац вай. Эса медик. Коды запуска взяты. Да, вот, хазя. А? Эса медик, ва? А? Коды запуска, коды запуска. Личные на база противника уничтожена. Цхьана дийнахь Абу-Бакарин. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Абдул-Бакъис динарг ду. Раунд начался. Реса тоьш ваӀа вуьлуьйтуш. Реса то ва дехьарий бацо, ма яхийта сан дехьа цаьрга фрагаш. Бетонный лестница вовше я. Дика хьалаву дара. ХП. Бетонная лестница вовше, а вот он летает вообще. Мелла луш дог долуш, со кенди тан дов де дала, да. А, те иш вентилятор ю. Вентилятор айзош. Абдул баги, снайпер то милору, курятник халва. Джокер валасан подрядчик. Джокер халва. Древний, ой. Ци вахча алало. Да, тӀе он подрядчик. Расслабься, ты будешь в Да, он иш юх хьамакаца, ма туьйта. А, пока. Це второй там, он что, хайра, это. Глава. Лисас, валлах, хорошо. Ну, 30, валлах, хорошо, хайра, ладно. Лисас, валлах. О, респя, респя, шиме душан, респя, шиме душан. О, а дилк доч тӀе рес еш воршан. Респя бушан уж. Ши ушан. Вентиляция тӀе. А, тӀе, он тӀе, тӀе. Цига хьажа ма хьажира, со цхьа а ма вадара. Эт лечкъан вара кхе. Ма чӀогӀа дӀатеббалла, а, цига? Эс ца ван суре. Хьалаволуш везу. Цхьа мет рес Мамад, бар дӀаеш ву цига. Сарта пин лоуш. ТӀе ву, Мамад. ТӀе, тӀе. Все враги убиты. Раунд выигран. Наш глава затащил. Вообще хеш вацар ка, ну. Иштта дара, короче, шун хьагина долу сурт, кӀентий, хьовсан баркалла. Тхуна лайкаш теӀо, кхин обязательно дац шун. Дуй чисто любительский, вай шуьга ма-аллара, иштта байиш йош. Вай цхьа гена девлча, вай гӀовгӀанах капек я йолаелча, шуна хаам бийр бу шуна, Дала мукъ лахь. Дела реза хила хьовсан, шуьца къамел деш вара Дауд бин Джаррах. Ассаламу алейкум.